Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, Pak, dalle docili ni. Pak, makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pamanu, na riasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko saya lanjut. Jadi iyanaro yaseng ihsan ya, mappedeceng. Iya tau usahakangngi, dua tellu tu pakkasiwiang, Pak, okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari na malomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongengngi. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari na malomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi. Saya lanjut. Jadi iyanaro yaseng ihsan ya, mappedeceng. Iya tau usahakangngi, dua tellu tu pakkasiwiang, Pak, okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari na malomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongengngi. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari na malomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Iya. Aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengngi tauwe. Aja tissengngi makkeda engka sumbangekku, de to nissengngi te makkeda iya sumbanga. Iya, engka pesantretta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangngi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambine okkoro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengngi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengngi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka naissengngi makkeda iya biasa wajarengnga sikolaku wettukku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nanae wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau? Ih, iya nia tu biasa mewai wiki ne tennia iya. Iya, biasa ka tau makko tu? Iya. Yo poko de nirisseng makkeda niga ibantu, de to nissengngi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalao padang mahsyar antri, nappai mallala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulungi anak yatingnge nappa nalengang pallo nappa isoting i balender mopa iyatu. Pana langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan nengka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to na mega. De na mega. Iya. Apalagi pakkapala Korang. Iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta dega cau tanre appalanna mengalirkan air. Dega cau tanre. Ubukka haddese Bukhari Muslim. Dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre. Nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere manci passidakkai. No yokko ure'na serri'e manci passidakkai, no yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai, ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna napacappu ko wattanna, agi-agi napigau tae ko deceng mo toli lolongengngi passidakka. Magi tanna de napaja matteru e cicami akkibua e. Gitu. Jadi, iyanatu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. De' metto kecce pada sumur borna masigita. Na de'ga siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala Korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau maupa ladde. Gitu kan. Iyana tu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e ninungi olokolo'e makkeappalangi, no iyo ko sarrie, no iyo ko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mampettu, nalettu esso kiama. Cappupi tau okko lino napaja minungi. Onro kanja'na tu mappassolo wae tu. Jadi sumur bor, de' tu je namasoli pabbore makkokkoe di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de' to namasoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkedai masigi nabangun te, namo de' nako kampotta. Iya je ko massumbangi, aja na naciddi masigi. Tonri massumbang, siaga ganna masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge, yo poko tasumbang mane mappammula koro cappana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de' na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakiro, aja tapassiddi, tau rogi iya tu napassiddi sumbanganna. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, makkamessengngi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to sia tu kanja'na makkeda Nabitta. Iya nengka tau bangung masigi okko lino namau pada misereddongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakkattai lai bangungang istana ko suruga. Namo de' nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de' nassempajang itu tau. Engka na bolana ko suruga de' mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de' nakkeda ipatamai suruga. Yakkibuaremmi bola. Iyami ko massempajangi engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang de'ga sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga de'ga nonroi. Iya. Makapo tu ega tau makoro, biasa ustaz e tu makoro, Pak, cia massumbang. Silladda pangajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Iyatu naseng passidakkai natola bala, iyatu passidakkai de' namate maja tauwe, da'u mardakum bisadaqah, burai lasamu nasaba passidakka. Siseng lalo celengang ki olona, makkapejjammi nasorong matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Iya, kadang-kadang. De' to ga ustaz ko makoro. Iya, ko sideppeki ustaz nasorong matteru i celengang takabbi kada he. Iya, iya, ko ustaz e. Kabbi. Iya. Mapparingerang. De' na masih. Iya, iya. Tapi memang tuh, yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya, ulebbirengngi pabboto'e lao caramai na ustaz e. Iya, ko ustaz si caramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Mia misseng toi. Iya, ko pabboto kasi wede meto tu pahang ustaz anu tu kasi. Iya, ko tau ustaz make kecincolanna. Gitu. Iya, jadi tantangan. Makanya pede macca itu te biasa pede marejjingi caramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, tu wae mega tu bicaranna. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan gurutta, masya Allah. Iya. Sini kita, Sa. Insya Allah. Ini lama baru ketemu beliau. Insya Allah. Ya, lagi gurutta. Sini, sini, ya. Insya Allah. Mohon izin gurutta lanjut. Ya, insya Allah. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yasenna, tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara ogi makkeda to sihallalakeng. Gitu? Iya kokkui basara, al-halla bil habi, al-halla bil ma, al-halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadda'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Jadi tellu. Jadi iyaro ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasa marota pikkiri'e. Iyatu biasa sigaru-garu atie. Iyaro biasa makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pai ko mahalal bihalal itae. Ko to majjama biasa bu kenri bawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tillekko ulunna, engka to tillekko arona. Aga bettuangenna? Rede je tu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Itu kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iya nu marota'e. Iya tosi narekko to majjama ni tillekko aro, makkeda pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tapaul. To majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje tu tau majjama de napaja sigariggi isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Gaga kirumoi baginna. De nasiaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Iyasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, iya takkatania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasaki kira-kira massumbang ko idi kekurangan to? Biasaki ro, biasa mungkin massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa tau bawang pello lao bola. Itu. Biasa mui liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja. Tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa, iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, Pak, dalle doccili mi. Pak, makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa. De, tappa jaji. Anu ete, iya pa manu, nariasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payyanu, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengarenna. Matei matu, nalotai kiburu, nappai nabaca batu kiburu, niga ya, nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iya, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. Iya, de gaga, Pak. Maga sijakna te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makitu. Jadi di anu jalalo ata malada mano, Pak, de itu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate te tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Weh, nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengaro. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de. Magai. Balala uruntu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balala. Iya motu maddio tau mate. Laco mi okko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga reko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ulei. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga, Pak, kepala dinas lao make kalabbongeng kaga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Oh, itu maladda na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nangka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko mai de ga. Ko mero kampunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Rewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkadawi taromui rita. Iya itu jawabanna. Iya. Jadi upasengngi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh, iyatu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. De, aja to tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkeddai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda, iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi di, yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu toh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih. Sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, ah. Cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Purai najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboy nakalaki tu." Apa idi arua, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Syawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Syawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau, tau cakkaruddu icara mai. Nakkada wengka puasa, naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya banna ropi puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz. Jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Na to halangeng. Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palai yoloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada'mu de nasalasai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no okko uleng Sawal. Karena makkedami haddesa'e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki okko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namanya kami mulai. Nah, saya nanti ya, me ola cicang meni jama na dua lolongang. Itu, engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa'e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi issae, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakang ti sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada nak puasae, yang penting mappuasa ki okko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega mulai. Apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega, Bu, di? Apa iya naliwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de na lao Mekkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding. Na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbarako, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada meko makkedai bembe genna taung. Biasa ki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu marajai muelli. Tapahang? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Purani ga mujenneki manu'e? Bettuangenna purano ko majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jamai sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani. Jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburane. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro laloi jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utaka. Ndak ada. Engka sumpana nabitta ko haddesa e paling cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga me napau. Iya kongka tau deni sema sambutangnge, suroni jame sempajangnge. Nangka kepala desa tuli tenre uttuna kolloi massambuta, suroi jamai. Namo akka tellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, bulan Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita matteangngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onroanna, okkogi onroang wae aqua e tataro, okkogi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka-70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi itu ya Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Pak makatoe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz na dodongi. Engkaro iya, Pak, tellu ni galo kapang okko boleh nasa dongi cedde, daku de cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunna hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka-70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka-70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanra mopa, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasui. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng, mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu, naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta silalona engka walengi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi alhamdulillah beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodo tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng me upagguruangengi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringi okki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko isaliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira untuk doanya userahkan lao ko gurutta. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.